Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux samx mangc duqv cuotv. Samx mangc duqv cuotv se mbuo nyei hoc-dauh yiem Ging-Sou 1 Yo^han Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc liuz dangh mbuo mangc muonc taux biei nyungc jauv ih ndorm. Mbuo hnangv nor liuz nor mbuo juangc jienv doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, 1 Yo^han Sou 4 zaang 1 yiemc, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax, ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz. Weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv yiem jienv baamh gen aqv. Fu'jueiv aac, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Baamh mienh yaac muangx ninh mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, Ziouv bun Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv. Singx Lingh bun yie mbuo mengh baeqc haaix nyungc zien, haaix nyungc jaax. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv nyei waac, weic zuqc nyungc-nyungc doix-dekc Ziouv nyei waac yie hiuv duqv naaic se jaav nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih samx duqv cuotv, bun yie mbuo haih maaih Ziouv nyei cong-mengh haih mangc duqv buatc, weic zuqc yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc ninh mbuo ndaam mengh gorngv taux Ziouv nyei mbuox, mv baac zien-zien ninh mbuo mv hiuv duqv Ziouv. Bun yie mbuo, Zaangc Diex, mv daan gorngv maaih cong-mengh hnangv, mv baac maaih m'zing haih mangc duqv tong, weic zuqc yie mbuo mangc tong Ziouv nyei waac. Nyungc-nyungc yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih benx yie mbuo nyei cih cunx ndorqc. Se gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo buatc haaix nyungc doix-dekc Ziouv nyei waac, yie mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz yiem Ziouv daaih, mv baac yiem Ziouv daaih nyei, ninh mbuo mbuoqc Ziouv, ninh mbuo nyunc Ziouv, ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo muangx haaix dauh biux mengh gorngv yie mbuo hnangv haaix nor sienx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo zoux fin-saeng njaaux ih ndorm, bun yie mbuo haih nyunc mbuoqc meih, haih muangx meih nyei waac weic biux mengh gorngv yie mbuo se benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, yie hnangv nor laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux samx mangc duqv cuotv oc. 1 Yo^han Sou naaiv bun mbuo mangc taux naaic benx hnangv gorngv yietc norm hmuangv doic nyei fienx. Hmuangv doic nyei fienx naaic hnangv gorngv die fiev taux bun dorn fai oc. Hnangv die fiev bun taux fu'jueiv, die mbuo buatc fu'jueiv oc, buatc maaih mienh camv daaih nduov mbuo nyei fu'jueiv. Liuz wuov zanc hnoi die buatc zoux nyei sic ninh zieqv duqv gorngv naaic mv zeiz. Liuz die mbuox taux ninh fu'jueiv gorngv zuqc hnangv nor faix fim. M'daaih hnangv mbuo nor, Ging-Sou ninh gorngv nyei waac hnangv nor, mv daan gorngv naaiv benx die fiev fienx bun taux fu'jueiv, mv baac ninh gorngv nyei leiz naaic gorngv hnangv mbuo buatc fu'jueiv nor, mbuo zuqc buatc zuangv hnangv gorngv zuangv ninh die. Maaih deix mienh mv buatc jiex yie oc, mv baac ninh mbuo buatc nyei fu'jueiv, buatc nyei dorn, ninh mbuo gorngv, O, meih nyei dorn naaic gengh hnangv daic meih aqv. Maaih deix mienh wuov zanc yie faix ziangh hoc ninh mbuo buatc yie nor, ninh mbuo gorngv, O, meih dorn naaic gengh nemx hmien naaic gengh hnangv gorngv meih mv fungc aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, zuangv ninh domh mienh. Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Ging-Sou gorngv nyei leiz naaic, Tin-Hungh nyei naamh nyouz mv baac mbuo zoux nyei sic, mv zeiz gorngv hmien-fangx zuangv, mv baac mbuo zoux nyei sic, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux nyei sic mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh. Mbuo zuqc zuangv ninh. Mv daan gorngv wuov zanc hnoi weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, mbuo sienx Tin-Hungh ziouc longc zuqc baengx nyiemc longc hnyouv sienx wuov zanc, Singx Lingh jiex daaih yiem jienv mbuo hnyouv. Mv daan hnangv oc, mv daan gorngv Singx Lingh jiex daaih yiem mbuo hnyouv hnangv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Ging-Sou ninh gorngv loz nyei dongh norm ziangh hoc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Wuov nzunc hnoi weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc, mbuo zuqc zoux sic daaih zuangv ninh, oix zuqc muangx ninh nyei waac. Weic zuqc Yo^han fiev norm ziangh hoc ndaangc ninh fiev da'feix zaang naaiv, weic zuqc ninh fiev ziangh hoc ninh fenv ziepv fenx congx naaic maaih zunh jaav leiz nyei mienh cuotv daaih camv haic. Ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo naaic se ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mingh zunh Yesu nyei kuv fienx. Mv baac ninh mbuo gorngv mbuox mv deix mienh oc, ninh mbuo naaic ninh mbuo gauh duqv siang-laauc yaangh. Mv deix mienh naaic ninh gorngv, yie mbuo naaic Tin-Hungh siang-laauc yaangh nyei jauv bun yie mbuo. Mv deix siang-laauc yaangh naaiv gauh longx dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun wuov deix gong-zoh dongh njaaux mbuo nyei mienh. Weic zuqc naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv zipv siang-laauc yaangh nyei jauv daaih naaic, wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Ninh mbuo mv nyiemc Yesu zoux Giduc, mv nyiemc Yesu benx douz, douz benx dauh baamh mienh. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo njaaux gorngv, yie mbuo duqv siang-laauc yaangh gauh longx jiex dongh zinh ndaangc mbuo duqv nyei laauc yaangh. Mv baac ninh mbuo mv zieqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Weic naaiv Yo^han zieqv duqv gorngv oc, mv deix naaiv benx zunh jaav leiz nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo mv zien-zien sienx Yesu Giduc. Se gorngv ninh mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh oc, ninh donv taux dongh muangx ninh mbuo nyei mienh, mbuo mv duqv muangx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv nyiemc Yesu zoux Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo mv nyiemc oc, ninh mbuo fiem-fingx naaic ninh mbuo mv zuangv Zaangc Diex ninh mbuo zoux nyei sic naaic. Wuov nzunc hnoi nor naaic mbuo buatc naaiv ei Yo^han gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih i diuc jauv hnangv. Maaih i diuc jauv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo nyei fiem-fingx naaic maaih i diuc jauv hnangv. Mbuo oc, mbuo mv maaih yiem mbu'ndongx nyei sic. Mbuo muangx Tin-Hungh fai mv muangx Tin-Hungh, mbuo zuangv Tin-Hungh fai mv zuangv Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh fai mbuo muangx mienv, mbuo zuangv Tin-Hungh fai mbuo zoux nyei sic, zuangv Tin-Hungh fai mbuo zoux nyei sic zuangv mienv, mv maaih yiem mbu'ndongx. Hnangv naaiv ih jaax hnoi mv zeiz zinh ndaangc hnangv. Yo^han gorngv yiem ninh mbuo ziangh hoc zungv maaih naaiv nyungc jaav zunh doz mienh. Ih jaax hnoi daaih maaih naaiv nyungc oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv naaiv ninh mbuo siang-laauc yaangh nyei jauv, ninh mbuo siang-hoc hiuv daaih Ging-Sou nyei jauv. Mv baac ninh mbuo njaaux nyei sic mv doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han donv ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo mv dungx muangx deix mienh nzauh heix, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc deix. Mv daan hnangv, nzauh heix ninh mbuo zuqc nduov. Weic zuqc maaih camv nyei mienh ninh mbuo daaih taux gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv Yesu nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zunh Yesu nyei kuv fienx oc. Buatc nyei haah jangx duqv Matv^tai Sou, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih. Leih nqoi deix yie oc, yie mv hiuv duqv meih. Mv baac ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei, Ziouv aah! Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv meih. Ih jaax hnoi maaih camv nyei oc, ninh mbuo gorngv zunh kuv fienx. Mv daan gorngv yiem mbuo naaiv hnangv, yiem taux dieh norm deic-bung, haaix norm deic-bung koi nqoi nyungc maaih nyungc. Haaix zanc maaih zien leiz oc, yaac maaih jaav leiz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo haih hiuv duqv oc. Se gorngv mbuo faix fim nyei, mbuo zaah Tin-Hungh waac, mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh kauv hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih mangc duqv cuotv, mbuo haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc se zien, haaix nyungc se jaav. Haaix nyungc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac, haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih mangc duqv cuotv nyei. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv samx mangc duqv cuotv nyei. Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv maaih mienh njaaux mbuo nor, zoux gengh mv dauh mienh zoux fin-saeng njaaux mbuo nor, haaix nyungc ninh mbuo gorngv mbuo daaih muangx nzengc, mbuo oix zuqc mangc gaax Ging-Sou oc. Gengh hnangv nor, gengh hnangv nor nyei fai? Aav dangh bun mbuo zuotc yietc fingx mienh oc. Zuotc mv fingx mienh heuc Berean fai Belia nyei mienh. Mv fingx mienh naaiv ninh mbuo haiz Baulo zunh kuv fienx oc. Ninh mbuo haiz Baulo zunh, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo zaah Ging-Sou. Zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo zunh naaic doix-diuc Tin-Hungh nyei waac fai. Doix-diuc nor ninh mbuo gengh ei jienv yietc mouh setv ei jienv zoux. Mv doix-diuc ninh mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih samx duqv mangc duqv cuotv nyei oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv nor gorngv, da'yietv nyungc oc, mbuo samx mangc duqv cuotv nyei Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux nyei gong mbuo mangc duqv cuotv nyei oc. Yo^han ninh gorngv mbuo haih samx duqv cuotv nyei weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv haaix laanh mienh zoux oc yiem Singx Lingh daaih, naaic mbuo haih mangc duqv cuotv nyei. Haaix dauh mienh zoux nyei gong, haaix dauh mienh zunh nyei jauv zoux nyei naaic yiem Tin-Hungh daaih naaic mangc duqv cuotv nyei weic zuqc ninh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Naaiv jienv horc, Yesu se dongh haaix dauh? Mbuo jiex daaih mbuo hoqc taux Yesu se dongh haaix dauh? Maaih deix mienh gorngv Yesu se benx kuv mienh, maaih deix mienh gorngv Yesu se zoux dauh douc waac mienh. Mv baac meih gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se zoux Ziouv fai benx zunc nyei mienh oc? Maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, Yesu naaic benx ninh mbuo zunc nyei mienh. Zunc Yesu zoux naaiv, zunc Yesu zoux wuov, mv zeiz Ziouv. Ziouv nor ninh mbuoqc, ninh nyunc, ninh nyiemc, ninh ei, ninh muangx, naaic benx Ziouv. Yie mv haih duqv nyungc, mv zic duqv nyungc, Ziouv aac, ei meih za'eix hnangv. Naaic benx Ziouv oc. Fai Ziouv oc, bun naaiv yie, bun wuov yie zoux naaiv, naaic benx ninh zunc nyei mienh. Ging-Sou nyei da'nyeic yiemc gorngv, naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih Singx Lingh. Ih zanc maaih camv nyei mienh mv nyiemc Yesu benx doz, benx dauh baamh mienh, benx doz mienh. Maaih doz buangv nzengc, maaih baamh mienh nyei sin fih hnangv. Ninh guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Maaih camv mienh mv zieqv duqv naaic, ninh mbuo mv nyiemc naaic gorngv Yesu naaic benx nyungc mienh. Weic naaiv oc, mbuo hnangv nor zoux, dongh Yesu nyei mbuox naaic hnangv nor zoux naaic bun mbuo oc. Yesu naaic dongh haaix dauh bun mbuo naaic jienv. Yesu dongh haaix dauh bun mbuo naaic, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Yesu naaic, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc oc. Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, weic zuqc Yesu ninh daic liuz, ninh paan-nangh daaih weic ninh zuoqc mbuo nzuonx, ninh puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo ceng. Mbuo buatc nyei 24 dauh mienh, mbuo buatc ziex dauh mienh gueic njiec baaix ceng ninh, weic zuqc ninh puix duqv. Mv baac maaih deix oc, ninh mbuo mv zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Laaic duqv mbuo sienx Yesu daaih naaic benx Yesu naaic benx mbuo nyei zunc nzuih mienh. Yie sienx Yesu daaih mangc gaax haaix nor tengx yie zoux naaiv zoux wuov. Sienx Yesu mv buatc tengx naaiv tengx wuov, yie laaic duqv tengx sienx Yesu naaic benx yie zunc nyei jauv, haaix nyungc daaih cui yie nyei jauv. Mv zeiz gorngv, Ziouv aac, yie laengz zingh meih, yie zungv mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac meih njoux yie, bun yie mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Yie gengh laengz zingh haic meih, zieqv duqv meih en zingh. Singx Lingh zoux nyei gong naaic, ninh mbuo nyiemc. Haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo nyiemc Yesu se Giduc, benx dauh baamh mienh. Singx Lingh zoux nyei gong naaic, mv daaih gorngv nyiemc hnangv oc. Nyiemc nyei eix leiz naaic, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zieqv duqv fai gorngv ninh mbuo bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc maaih camv nyei oc, ih zanc lungh ndiev mienh hnangv hiuv duqv gorngv haaix dauh zien sienx, haaix dauh mv zien sienx oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih samx duqv cuotv nyei. Mangc gaax Yesu naaic gengh zoux Ziouv yiem ninh nyei maengc nyei fai? Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 24 yiemc ninh gorngv, mbuo haih hiuv duqv nyei, ninh gorngv, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh ceix nyei Singx Lingh. Mv daan gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv nyiemc Tin-Hungh hnangv, nyiemc Yesu Giduc benx baamh mienh hnangv, maaih Singx Lingh zoux nyei gong naaic, mv dauh mienh naaiv maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo sienx dorngc Ging-Sou, ninh mbuo laaic duqv gorngv maaih Singx Lingh yiem maengc naaic, gorngv waac mbiouh mbiouh muangx mv hiuv nyei waac. Hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv ziangh hoc nor, mienh sienx mienv, mienh gorngv ninh waac mbuo muangx mv hiuv duqv naaic ninh caux mienv gorngv. Ih zanc maaih deix mienh laaic duqv gorngv duqv zipv Singx Lingh naaic, gorngv waac daaih mbiouh mbiouh nyei muangx mv hiuv. Baulo gorngv hnangv nor naaic, mienh bieqc daaih nor, mienh laaic duqv mbuo mv nzang weic zuqc mienh mv hiuv duqv mbuo gorngv nyungc. Se gorngv mbuo haih gorngv mbuo nyei baeqc waac caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo caux Tin-Hungh gorngv baeqc waac caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo ganh gorngv ganh nyungc waac, mbuo ganh zungv hiuv duqv mbuo gorngv. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc, zengc naaic Tin-Hungh nyei waac mv jiex hnangv. Zoux mbuo jangx jienv jienv nyei oc, maaih Singx Lingh oc. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Singx Lingh yiem mbuo hnyouv zoux gong naaic bun mbuo zieqv duqv nyei oc. Zinh ndaangc buatc hnangv nor zieqv duqv gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc, zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc naaic mbuo zoux nyei sic hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ih zanc Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo, mbuo nyei maengc mingh ganh bung. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei zuiz ih zanc mbuo mv zoux weic zuqc mbuo zoux nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nuqv taux mbuo nyei maengc bun mbuo gorngv, ov, naaic zuqc goiv. Zinh ndaangc mbuo mingh nyei dorngx ih zanc mbuo mv haih mingh weic zuqc mbuo mingh nor mbuo hnyouv mv benx yiem weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv gorngv naaic meih mv horpc zuqc mingh. Zinh ndaangc mbuo mangc nyei sic ih zanc Singx Lingh mbuo heuc mbuo mv dungx mangc weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo mangc nor mbuo nyei hnyouv mv benx yiem oc, weic zuqc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv horpc zuqc mangc. Ninh zoux gong oc, bun mbuo zoux nyungc-nyungc naaic bun mbuo haih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Mv daan Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv daan Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei maengc bun mbuo nyiemc Tin-Hungh, bun mbuo Singx Lingh yiem mbuo hnyouv hnangv. Singx Lingh zoux gong oc, bun mbuo zieqv duqv yaac mengh baeqc Yesu. Naaiv Yesu ganh gorngv oc, mienh gorngv yie haaix dauh, Baamh Mienh nyei Dorn se dongh haaix dauh? Haaix jiex gorngv nor, Yesu dongh haaix dauh bun meih, meih hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Maaih deix mienh gorngv, Ov, yie sienx Yesu naaic, sienx daaih naaiv yie oix ninh tengx yie naaiv tengx mbuo, yie zoux naaiv zoux wuov. Yie nyei maengc naaiv yie mv oix mbuoqc ninh, mv oix muangx ninh, mv oix ei ninh. Yie heuc ninh zoux Ziouv nyei lorqc, mv baac yie mv oix bun ninh zoux Ziouv gunv nyei maengc. Gunv dien norm dorngx hnangv deix zungv naaiv ganh gunv nzengc. Mv zeiz. Se gorngv meih heuc ninh zoux Ziouv nor, ninh yaac zuqc gunv nzengc meih nyei maengc, norm-norm dorngx yiem meih nyei maengc. Mbuo buatc nyei, Yesu ninh gorngv ninh dongh haaix dauh, meih hnangv haaix nor sienx? Maaih deix gorngv, Yie sienx Tin-Hungh weic zuqc yie oix biaux ndutv mienv. Yie sienx Tin-Hungh weic zuqc yie gamh nziex mienh zoux mienv hoic yie. Yie sienx Tin-Hungh weic zuqc yie mv oix heuc mienh hnangv nor zoux. Yie sienx Tin-Hungh daaih yaac sung. Se gorngv meih gengh zien-zien sienx Tin-Hungh naaic, meih zieqv duqv gorngv meih zoux zuiz-mienh, meih qiemx zuqc njoux Ziouv. Zuiz-mienh meih ndortv deic nyuoqc, meih sienx Yesu meih mingh tin-dorngh. Maaih dauh mienh njoux meih ndortv deic nyuoqc naaic, meih nyei maengc naaic meih zunv dingc muangx ninh, ei ninh, gan ninh, mbuoqc ninh, nyunc ninh. Meih mv zeiz gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh sung gorx sueih binc yie zoux zuiz aqv, mv zuqc hnoi nor mv zuqc sienx, mv zuqc nzauh mienv hoic, mv zuqc nzauh mienh zoux aqv, mv zuqc hnoi yie zoux haaix nyungc sueih binc yie, mv zeiz oc. Daaux nzuonx mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh longx gorx, yie zungv zuqc ndoh, zuqc yiem hmuangx, zuqc hoic. Ih zanc nyei yie goiv hnyouv daaih gan longx Tin-Hungh. Maengc gengh goiv yienc nyei, se gorngv Singx Lingh gengh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix dauh mbuo mangc naaiv Ging-Sou, laanh laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaiv, haaix dauh Singx Lingh zoux gong yiem dauh mienh nyei maengc, ninh mbuo goiv yienc nzengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv hnangv nor, Baulo zoux nyungc zeiv mbuo buatc oc. Zinh ndaangc ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mv hiuv duqv Yesu Giduc oc. Ninh lorz qangx daix sienx Tin-Hungh nyei mienh, laaic duqv naaic ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Sienx Tin-Hungh daaih wuov zanc hnangv ninh gorngv, Ziouv aac, meih oix yie hnangv nor zoux. Maaih ziex dauh mbuo buatc nyei naaiv Ging-Sou naaiv ziex dauh, ninh mbuo maengc zinh ndaangc naaic zoux ziex nyungc orqv nyei sic, zoux ziex nyungc waaic sic. Yiem ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih m'hnoi, ninh mbuo maengc gengh goiv yienc nzengc. Ninh mbuo mv zoux jienv zuiz mingh weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Singx Lingh gengh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv. Singx Lingh zoux gong camv gorx yiem naaiv Ging-Sou naaic maaih ziex nyungc zoux. Yiem naaiv Ging-Sou nor, Singx Lingh yiem mienh nyei hnyouv. Mv daan gorngv Singx Lingh yiem mienh hnyouv hnangv, Singx Lingh yaac njaaux mienh. Mv daan gorngv Singx Lingh njaaux mienh hnangv, Singx Lingh yaac bun mienh hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Singx Lingh yaac tengx Yesu zoux zorng-zengx, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic zien. Singx Lingh yaac biux mengh oc, bun mbuo baamh mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei jauv, mbuo zoux horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo gengh zoux bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc dongh mv horpc Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mingh nyei dorngx naaic, mbuo haiz mingh taux naaic gengh haiz mv benx yiem gorngv fungc aqv. Naaic mbuo hiuv duqv mbuo mv horpc zuqc mingh. Naaic mv zeiz mbuo nyei dorngx oc, mv zeiz Tin-Hungh oix mingh nyei dorngx. Mv daan bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jauv hnangv oc, Singx Lingh yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuox mbuo gorngv, mbuo heuc mbuo zuqc zoux haaix nyungc. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc mienh oc, mbuo haiz gorngv, Ov, naaic yie mv zeiz za'bouc, Tin-Hungh dorh yie daaih bun yie buangh zuqc ninh, oix zuqc mbuox dangh ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo maaih qangx hnangv nor, Tin-Hungh bun zoux ziex nyungc oc. Wuov muonz mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc oc, mv maaih haaix nyungc za'bouc cuotv daaih. Weic naaiv mbuo duqv buangh mienh duqv zoux haaix nyungc naaic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei ziangh hoc, Singx Lingh dorh daaih bun mbuo buangh zuqc nyei sic. Zoux mbuo sienx gorngv hnangv nor, mbuo haih samx duqv cuotv nyei Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh zoux. Da'yietv nyungc mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong. Da'nyeic nyungc mbuo buatc mienv zoux nyei gong. Mv gunv gorngv mienh gorngv yie njaaux Tin-Hungh fai yie benx Tin-Hungh nyei mienh fai gorngv yie sienx Yesu nyei mienh oc, mv gunv mienh hnangv nor gorngv, mv baac mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv maaih mienh camv nyei cuotv mingh zunh jaav leiz. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo cuotv mingh zunh jaav leiz ei mienv, mv baac longc Tin-Hungh nyei mbuox nduov mienh. Ninh mbuo cuotv mingh zunh oc, ei mienv zoux, zoux orqv nyei sic, zoux waaic sic, mv baac ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei mbuox nduov mienh. Weic zuqc naaiv ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, meih mbuo mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai mv zeiz. Weic zuqc maaih zunh jaav leiz nyei mienh camv cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv bun mbuo camv nyei, bun mbuo jangx jienv oc, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo hiuv duqv taux gorngv, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zaah mangc. Mv zeiz gorngv maaih dauh mienh gorngv, Ov, yie sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Ninh mbuo gorngv meih ziouc muangx fai sienx fai gorngv ei. Yie haiz maaih mienh camv oc, yiem camv norm deic-bung meih gorngv, Ov, maaih deix mienh maaih Singx Lingh. Daaih gorngv taux buatc mienh king, muoqv mienh king, mbuo ziouc mingh mangc aqv, mingh muangx seix mangc gaax. Weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc fai oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv jienv nyei nyungc mbuo zuqc zaah mangc gaax mienv zoux nyei gong naaic hnangv nor. Mienv fai mienh zoux nyei gong naaic, ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Nyiemc naaic mbuo jangx jienv oc, mbuoqc, ei, muangx, nyunc ei, nyunc mbuoqc, nyunc muangx, nyunc bun ninh zoux Ziouv. Ziouv joux waac naaiv mbuo baaux nzunc, Ziouv Yesu ninh zoux Ziouv oc, mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac zien-zien naaiv camv nyei oc, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nor, ninh mv zoux Ziouv gunv camv norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Yiem norm baav dorngx naaic mbuo buatc nyei oc, ninh mv gengh mv zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux oc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux Yo^han ninh donv taux zien sienx Yesu nyei mienh naaiv naaic hnangv nor. Donv taux zien sienx Yesu nyei mienh ninh gorngv heuc ninh mbuo maiv dungx bun mienh dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih nduov ninh mbuo mingh sienx dorngc. Weic naaiv ih gitv lungh ndiev yie buatc camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc nduov oc, hnangv nor zuqc nduov. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh ninh gorngv sienx liuz Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc sueih binc meih zoux, oix zoux zuiz sueih binc meih zoux, mv baac duqv njoux nyei lorqc, zoux liuz daaih nyiemc meih zuiz duqv mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic, da'hnangv Lomaa Janx nor. Lomaa mienh naaiv gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei en camv haic, yie jaa zoux zuiz, yie jaa nyiemc nor jaa biux mengh Tin-Hungh nyei en fai? Baulo gorngv zungv maiv zeiz, mbuo zoux zuiz maengc mbuo zungv daic mi'aqv. Zien sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei oc, yie buatc yie sienx gorngv ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh, ninh mbuo yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maiv haih zoux jienv zuiz mingh. Naaiv zoux guenx yiem mbuo nyei maengc wuov nyungc oc, zoux hnoi, zoux hnoi, zoux norm leiz-baaix, zoux norm leiz-baaix, daaih dongh wuov norm m'dauh lov daaih mv yienc nyei, ninh sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh. Mv buatc Singx Lingh zoux gong yiem ninh maengc, mv baac kungx buatc mienv zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc hnangv. Daaih zoux zuiz camv jienv mingh hnangv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv meih hnangv nor nor, mv dungx nduov meih. Baulo gorngv se gorngv meih mbuo zien sienx Tin-Hungh wuov deix naaic, mbuo mv dungx bun nyungc mienh daaih nduov mbuo, weic zuqc ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac zien ninh mv zeiz mbuox mbuo taux zien leiz. Mbuox mbuo dongh mbuo oix haiz nyei, mv baac mv zeiz dongh mbuo oix muangx, mbuo oix muangx nyei, dongh mbuo oix haiz nyei, mv baac mv zeiz dongh mbuo horpc zuqc haiz nyei. Ih gitv lungh ndiev camv nyei oc, mbuo mingh taux mbuo mienh nyei dorngx aqv zeiz. Mbuo mangc taux camv nyei zoqc nyei jiu-baang yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei fih hnangv nyei oc. Gorngv taux mbuo, mbuo gorngv zuqc heuc goiv hnyouv guangc zuiz. Heuc goiv hnyouv guangc zuiz duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se gorngv maiv goiv hnyouv guangc zuiz, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zoqc nyei mbuo haiz da'naaiv ih gitv lungh ndiev. Mv baac se gorngv mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, yiem loz Ging-Sou laanh laanh, laanh laanh douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, 16 laanh douc Ging-Sou nyei mienh, yiem naaiv prophet oc, yiem loz Ging-Sou 16 laanh douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, dongh fiev cuotv sou yiem naaiv loz Ging-Sou nyei ziangh hoc benx Ging-Sou naaiv, laanh laanh mienh heuc ninh mbuo baeqc fingx mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac ninh mbuo baeqc fingx mienh mv muangx ninh mbuo zunh zien leiz. Mv baac muangx jaav nyei waac gorngv mbuo gunv zoux maah! Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh hnyouv ndaauv, mbuo zoux liuz mbuo nyiemc mbuo zuiz duqv mingh lorqc, jaav zoux jienv mingh duqv nyei lorqc. Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh mv haih dingc mbuo zuiz lorqc, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo muangx jaav douc waac mienh, ninh mbuo zuqc dingc zuiz kouv haic. Maaih deix zuqc mingh 70 hnyangx zoux bou, maaih deix mienh zuqc mietc nzengc ninh mbuo ziangh laangz mienh, zuqc daix nzengc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh ngorc gorx hnaangx zuqc win-wangv weih gormx, zungv oix zuqc nyanc ninh mbuo ganh fu'jueiv, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Zien douc waac mienh, donv taux ninh mbuo gorngv heuc zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo mv oix muangx, kungx gorngv taux goiv hnyouv guangc zuiz hnangv. Mv baac se gorngv meih goiv hnyouv guangc zuiz liuz, meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, meih benx ninh naamh nyouz, meih muangx ninh nyei waac, wuov nzunc hnoi naaiv sung nyei mingh wuov douc. Mv baac ninh mbuo mv muangx. Ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei oc. Maaih jaav douc waac mienh daaih douc nor, hnangv Yo^han gorngv nor, mienh oix muangx ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix muangx dongh Yo^han mbuo njaaux nyei Ging-Sou, muangx Tin-Hungh njaaux zien douc waac mienh. Ninh gorngv leiz naaic, Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei. Mv daan Yo^han gorngv hnangv, Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei. Baulo ninh gorngv oc, Baulo ninh gorngv taux ninh zoux gong-zoh nyei mienh, ninh gorngv, ninh mbuo zoux nyei gong. Naaiv ninh yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 taux 14 ninh gorngv, mv deix jaav douc waac mienh, ninh gorngv taux jaav douc waac mienh, ninh gorngv ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc, ninh gorngv goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Mv deix jaav zunh doz mienh nyei mienh, mv zeiz gorngv zunh nzengc nyungc-nyungc jaav nzengc, mv zeiz. Mv baac ninh mbuo zunh deix zien nyei, mv baac ninh mbuo zorqv jaav zorpc jienv, zorqv jaav zorpc jienv oc. Ih zanc mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung, corc mbuo mangc TV mbuo buatc nyei. Maaih deix gorngv oix zuangx dorh nyaanh mingh zuangx nyim nyei janx wuov nor gorngv taux fongc horc naaiv 1000 nor zuangx duqv nyim 10000 aqv. Nduov mienh bun oc, liemh yietc nyungc mv maaih. Meih oix nongx nor fungx nyaanh daaih zorqv meih buoz manv jienv TV nor, meih manv jienv naaiv daux gaux liuz nongx aqv. Yie mv zuqc gorngv oc, mbuo mangc TV mbuo hiuv duqv nyei. Zanc-zanc naaic hnangv nor, muonz-muonz naaic mbuo bungx cuotv naaic hnangv nor, maaih ziex nyungc maaih deix mienh nor wuov mv hiuv duqv zien leiz, ninh daaih muangx naaiv daaih sienx ei jienv naaiv zoux. Zunc naaiv zunc wuov. Yiem mbuo ganh nyei laangz mbuo haiz nyei oc. Meih sienx longx Tin-Hungh nor, zoux saeng-eix nongx haic, zunc dauh mienh nduov ninh mbuo. Yiem mbuo nyei mungv, dorh daaih bun, se gorngv mbuo bun naaiv nor, mingh zoux saeng-eix nor duqv 500 gouv. Mbuo hiuv duqv lungh ndiev naaic mv maaih hnangv nor, mv baac zuqc nduov, weic zuqc mbuo mauv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Mv daan naaiv Baulo gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv gengh zoux daaih jaav gorngv mv zeiz lorqc, mv baac ninh mbuo zoux daaih gengh nitv fatv deix nyei, ninh mbuo goiv yienc, ninh mbuo jaa gong-zoh, zoux daaih hnangv deix ninh mbuo zien gong-zoh. Jaav zunh doz mienh zoux daaih hnangv deix zien zunh doz mienh zorpc jienv. Ninh gorngv mienv zungv haih hnangv nor zoux daaih, nyungc zeiv haih hnangv nor, haih hnangv Tin-Hungh zoux daaih nor. Mbuo maanc nyei oc, ninh gorngv taux mienh haih gorngv oc, ninh mbuo zoux Ziouv nyei bou. Weic naaiv yie gorngv, sortv mienh yiem naaiv jiex mungv jiex haaix ndau baac oc, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv haaix dauh jiex mbuo nyei laangz, ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc zipv, zuqc zipv nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh jiex mbuo nyei laangz oc, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv oc, mbuo zungv zuqc caux ninh mbuo gorngv buangh wuic buangh waac. Weic naaiv mbuo buatc oc, haiz mienh daaih taux mbuo laangz fai jiex ga'hlen taux nor, maaih deix mbuo hiuv duqv ninh mbuo mv zeiz daaih naaiv zoux Tin-Hungh gong nyei mienh, yiem dieh norm deic-bung daaih taux oc. Maaih deix dorh ga'naaiv daaih maaic, maaih deix dorh ziex nyungc daaih zoux saeng-eix. Mv baac mbuo gorngv, O, naaic sienx Tin-Hungh mienh daaih taux naaiv. Maaih deix mienh gorngv naaic gaax yie, O, ninh mbuo daaih go gorngv heuc zuqc zungv bun ninh mbuo zunh doz. Yie gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc samx cuotv. Se gorngv ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei daaih, daaih taux naaiv, hnangv da'faam Yo^han oc, naaiv da'yietv Yo^han, mv baac da'faam Yo^han ninh gorngv haaix dauh zien sienx Tin-Hungh mienh mingh zoux Tin-Hungh gong naaic, ninh mbuo mv longc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh bun ninh mbuo nyei nyaanh. So se gorngv dieh norm dorngx mienh daaih taux naaiv oc, zien zoux sienx Tin-Hungh mienh daaih taux mbuo nyei laangz, mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh bun nyaanh ninh mbuo, ninh mbuo mv longc weic zuqc ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Mv deix mienh mbuo horpc zuqc zipv nyei weic zuqc ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Weic zuqc Yo^han fiev jienv yiem da'faam Yo^han ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac taux daaih haaix dauh baac buatc taux naaiv laangz maaih deix mienh bun nyaanh naaiv bun nyaanh wuov, tengx ninh mbuo heuc ninh mbuo zoux naaiv bun nyaanh ninh mbuo, ninh mbuo mv zeiz, ninh mbuo nyei mauv naaic mv zeiz gorngv daaih zoux Tin-Hungh gong. Ninh mbuo mauv naaic weic zuqc ninh mbuo daaih taux lorz saeng-eix jauv. Weic naaiv mbuo mv zipv nyungc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc mangc duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo goiv gorngv Ging-Sou naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic zuqc maaih yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz mbuo se daaih hnangv nor zoux. Weic naaiv se gorngv yie mingh zoux Tin-Hungh gong yiem dieh norm guoqv oc, yie mingh zoux nangv nyei nzunc baav mingh taux dieh norm guoqv naaic, sortv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo bun nyaanh yie mv longc. Weic zuqc naaic mingh zoux Tin-Hungh gong horpc zuqc Tin-Hungh nyei nyaanh, Tin-Hungh nyei mienh bun mingh. Se gorngv Tin-Hungh oix meih mingh, Tin-Hungh oix liuc leiz ziangx. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Yie sienx nyei jauv naaic hnangv nor weic zuqc da'yietv Yo^han Sou hnangv nor gorngv taux, da'faam Yo^han Sou hnangv nor gorngv taux, mv deix mienh ninh mbuo mingh zoux Tin-Hungh gong, ninh mbuo mv longc mv sienx Tin-Hungh mienh bun nyei nyaanh. Weic naaiv ninh mbuo taux mbuo laangz mbuo zuqc zipv. Mv baac taux mbuo laangz maaih deix mienh oix zipv waaic nyei mienh. Da'faam Yo^han ninh gorngv maaih deix mienh, maaih dauh mienh yiem mbuo laangz, yiem mbuo jiu-baang, mienh waaic mienh taux mbuo laangz nor ninh zipv. Mv baac mienh longx mienh taux wuov nor ninh mv zipv. Mienh waaic mienh nor oix ninh zunh, mienh longx mienh taux mbuo laangz nor mv bun ninh zunh. M'dauh mienh waaic mienh yiem mbuo laangz hnangv nor, yiem mbuo jiu-baang. Zuov taux Yo^han gorngv, zuov taux yie mingh taux wuov, yie daaih gorngv mengh baeqc taux ninh. Yie zuov zunv daaih gorngv hnangv, mv baac zorqv mbuo mangc muonc nor, mbuo doqc da'faam Yo^han Sou borqv jienv naaiv mingh. Weic naaiv oc, se gorngv mienh gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zoux Tin-Hungh bou lorqc, mv baac mbuo zuqc samx mangc duqv cuotv nyei. Mv dungx gorngv, o, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Ziex nzunc oc, mbuo ziex dauh mienh yiem naaiv, mbuo ziex nzunc zuqc nduov, zinh ndaangc maaih ziex nzunc. Zoux Tin-Hungh mienh naaic nduov mbuo tengx ziex nyungc oc. Liuz buatc mv zeiz hnangv nor. Wuov zanc daaih gorngv mbuo zuqc nduov hnangv, Tin-Hungh bun nyei zinh nyaanh mbuo nongc mv horpc. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih beiv mangc gaax oc. Ninh gorngv nyei fai, ninh zoux nyei fai oc, doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mienh ndaam sienx Tin-Hungh naaic maiv maaih leiz gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, yiem ih gitv lungh ndiev mbuo buangh zuqc ziex nyungc mi'aqv. Wuov dauh mienh mv baac sienx Tin-Hungh nyei lorqc. Mbuo baac mbuo buatc ninh yiem nyei dorngx zoux nyei sic gengh mbuoqc horngh gau. Mbuo mangc gaax da'yietv, mbuo mangc taux oc, maaih Singx Lingh nyei mienh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo mangc taux mienv zoux nyei gong. Liuz mbuo mangc gaax zien douc waac nyei mienh, mbuo yaac mangc gaax jaav douc waac mienh. Zien douc waac nyei mienh, zien douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh ei Ging-Sou. Ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh oix, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Ninh mv nzauh taux mienh hnangv nor gorngv taux ninh oc. Ninh mv gamh nziex taux gorngv mienh mv oix muangx, mv baac ninh gamh nziex taux Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, douc Tin-Hungh nyei waac mienh naaic, ninh mbuo oix Tin-Hungh, oix Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc. Ninh mbuo douc naaic Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh mv maaih Ging-Sou bun taux ninh mbuo. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo douc waac mienh, douc waac mienh mbuox baeqc fingx yietc mouh se dongh Tin-Hungh gorngv nyei. Mv baac jaav douc waac mienh nor, Tin-Hungh mv gorngv hnangv nor, mv baac ninh mbuo gorngv hnangv nor. Tin-Hungh heuc ninh mbuo hnangv nor zoux, mv baac ninh mbuo mv mbuox ninh mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv oc, mv daan gorngv douc waac mienh naaic ninh mbuo douc taux gorngv ih zanc nyei ziangh hoc hnangv. Douc waac mienh naaic ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei oix ninh mbuo hiuv. Douc waac mienh gorngv taux gorngv hoz nqaang nyei sic dongh mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo douc taux naaic. Yiem siang-ngaengc waac oc, douc waac nyei mienh yietc fih hnangv nyei oc. Douc waac mienh yiem siang-ngaengc waac naaic mv zeiz gorngv taux gorngv hoz nqaang nyei sic dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Zeiz nyei oc, mbuo njaaux taux Laauc Yaangh Sou. Mv baac ih zanc oc, yiem siang-ngaengc waac douc Tin-Hungh waac, mbuo gorngv taux mv joux waac douc Tin-Hungh waac naaic, mbuo douc taux Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Maaih deix mienh maaih norm baav dorngx naaic, maaih deix mienh njaaux dongh wuov deix dorngx, njaaux gorngv wuov deix dorngx Ging-Sou jiex nzengc oc. Mv baac dieh norm dorngx ninh mbuo mv cuotv taux, ninh mbuo gorngv, o, mv haih gorngv. Gorngv taux norm dorngx zoux zuiz jauv nor, dangh nzauh jienv mienh mv oix. Zoux nor zuqc gorngv dongh bun mienh oix muangx nyei jauv. Mv baac Baulo ninh gorngv heuc mbuo mv duqv pienx, yaac mv duqv pien Ging-Sou. Weic naaiv oix zuqc njaaux nzengc zungv Ging-Sou oc. Ging-Sou maaih ziangh hoc gorngv orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh orn jienv mbuo nyei waac. Mbuo zoux zuiz Tin-Hungh nyei waac donv taux mbuo, nunz taux mbuo, heuc mbuo goiv hnyouv. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh orn taux mbuo, maaih ziangh hoc Tin-Hungh nunz taux mbuo, maaih ziangh hoc donv taux mbuo, maaih ziangh hoc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Zien douc waac mienh oc, mv daan gorngv ninh douc Tin-Hungh nyei waac ninh mv gamh nziex. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh gamh nziex mienh zuqc zaeng koux hopv, mv baac mienh gamh nziex Tin-Hungh nor, duqv bungx nqoi. Zien douc waac mienh douc mbuox mienh gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo oix muangx nyei. Weic naaiv yiem wuov Baulo ninh gorngv mbuox taux Ti^mo^tai Sou, ninh gorngv taux nqa'haav laai ziangh hoc maaih mienh camv nyei oix lorz mienh daaih zueiz jienv naaiv ndau, dongh oix gorngv zunh doz mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Zien douc waac mienh yaac hingh jiex. Zien douc waac mienh duqv hingh jiex jaav leiz nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc yiem meih mbuo hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Zaih dangh nziouv zanc mbuo buatc nyei, sienx Tin-Hungh mienh zunc baav mbuo buatc hnangv Tin-Hungh mienh haaix jangx kuei, sienx Tin-Hungh mienh haaix jangx hoic, sienx Tin-Hungh mienh haaix jangx aqc oc. Mv baac zoux mingh zoux daaih naaic, sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv hingh jiex. Zaih dangh nziouv zanc zorngv mbuo baamh mienh mbuo mangc oc, mangc minc zinh nyei jauv nor mbuo buatc, sienx Tin-Hungh mienh, yie doqc taux Singx Nzung Sou a'ndorm oc. A'ndorm yie doqc taux Singx Nzung Sou ninh gorngv, maaih dauh Singx Nzung mienh ninh gorngv, yie ei yie ganh nyei m'zing mangc nor buatc gan Tin-Hungh nyei mienh buatc haaix jangx kuei haic. Buatc sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc ziex nyungc, buatc sienx Tin-Hungh mienh mv duqv orn-lorqc, haaix jangx mv duqv njien-youh baamh gen nyei jauv, buatc waaic nyei mienh duqv hingh, duqv ziex nyungc, duqv ziex nyungc longx nyei sic. Mv baac naaic ei nyei m'zing buatc hnangv. Ei Tin-Hungh mangc naaic mv hnangv nor. Ih zanc ninh mv duqv oc, zaih dangh nziouv zanc ninh piatv mv ndutv dongh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo haih mangc duqv buatc hoz nqaang nyei sic. Mbuo haih hiuv duqv hingh jiex, mv gunv ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic. Zien douc waac mienh mv daan gorngv ninh zunh nyei hnangv, mv daan gorngv ninh zunh nyei hnangv, mv baac ninh zipv muangx yaac zieqv duqv. Yiem da'luoqc yiemc ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh ziouc muangx mbuo, haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Ninh gorngv naaiv yiem mbuo muangx naaic biux mengh gorngv mbuo sienx hnangv nor. Maaih camv nyei ninh mbuo oix muangx, you know, se gorngv mv zeiz nyei jauv mv baac ninh mbuo oix muangx nyei nor, mbuo hiuv duqv naaic ninh mbuo oix muangx mienv nyei jauv. Mv baac se gorngv ninh mbuo zien nyei jauv oc, nuqv taux mbuo nyei maengc mv baac mbuo oix muangx oc, mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz naaic mbuo samx duqv hiuv nyei, weic zuqc ninh mbuo ginv muangx haaix nyungc. Haaix nyungc meih ginv muangx nor meih benx dongh nyungc aqv. Meih ginv muangx, ginv mbuoqc, ginv ei, ginv nyunc aqv, biux mengh gorngv meih dongh nyungc. Zien douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, ninh mbuo nyiemc Yesu, ninh mbuo maaih Singx Lingh dorh ninh mbuo zunh nyei jauv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo hingh jiex naaiv baamh gen nyei jauv. Ninh mbuo ei Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou. Ninh mbuo mv pienx mv pien, yietc mouh se Ging-Sou hnangv nor daaih mbuox mienh hnangv nor. Ninh mbuo mv nzauh jienv gorngv, o, mienh gorngv naaic mienh mv oix mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zuiz naaic. Norm-norm dorngx oc, mbuo jangx duqv nyei jiex daaih mbuo gorngv hoqc ziangx wuov. Tin-Hungh mbuox Yonaa mingh taux Ni^naa^we, mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv daan gorngv mbuox kuv fienx hnangv, mv baac gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zoux naaic zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Mienh mv haih zien sienx Tin-Hungh cuotv liuz ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo benx zuiz-mienh. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, o, yie sienx Tin-Hungh weic zuqc yie biaux mienv, weic zuqc yie sienx Tin-Hungh weic zuqc mv deix mienh mangc mv jiex yie, yie sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc yie caux mv deix mienh mv horpc. M'deix naaic ninh mbuo mv gengh zien haih bieqc hnyouv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo ziouc zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo se daaih zuqc qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo sienx Yesu Giduc mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Yiem mbuo seix zaangc naaic nyungc-nyungc mbuo oix zuqc zoux weic biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc nyei, mbuo buatc zien douc waac nyei mienh caux jaav douc waac nyei mienh hnangv nor. Zunh jaav leiz nyei mienh oc, jaav douc Tin-Hungh nyei waac mienh hnangv nor. Zunh jaav leiz mienh ninh mbuo guei baamh gen, Ging-Sou ninh gorngv guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Baamh mienh yaac muangx ninh mbuo. Yie buatc camv nyei oc. Zorqv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, mingh taux zueiz jienv ndau haiz mienh gorngv deix gouv fai haiz deix mienh zunh doz nyei mienh oc, ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh mienh gorngv diuh nyungc cong-mengh nyei waac nor, muangx gorngv fungc aqv. Yov, dauh mienh naaic guai gorx, gorngv douh lauh daic gorngv yietc mong nyei ziangh hoc zungv mv haiz gorngv jiex Ging-Sou oc. Mv koi jiex Ging-Sou mbuox mienh, mv gorngv Ging-Sou gorngv heuc oix zuqc hnangv nor zoux, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Mv baac haiz dauh mienh gorngv waac naaic haiz kuh muangx gorx, gorngv waac mbiaangc, gorngv waac liouc gorx, daaih muangx duqv mv gaux. Ninh maengc naaic hnangv nor baac, ninh zoux nyei sic yiem biauv hnangv nor baac, mv gunv taux naaic hnangv nor, mv baac haiz ninh gorngv kuh muangx naaic daaih nongx haic aqv. Dauh mienh naaic gorngv waac hiuv duqv leiz gorx, nongx gorx mv fungc aqv. Gorngv daaih mbiaangc gorx, gouv la'haiz jauv haaix nyungc haih gorngv. Ninh mbuo hnangv nor muangx oc. Kungx gorngv baamh gen nyei jauv, gorngv taux baamh gen nyei jauv-louc. Weic ninh gorngv mv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac oix muangx mv deix. Mv sienx Tin-Hungh nyei muangx deix, mv baac zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei zien douc waac. Mbuo muangx gorngv, o, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac aqv. Naaic ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz hnangv nor aqv. Zunh jaav leiz nyei mienh mv daan hnangv oc. Zunh jaav leiz mienh ninh mbuo mv nyiemc Yesu Giduc, benx laanh doh mienh. Yesu gorngv oc, naaiv Yesu ganh gorngv, yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 15 mingh taux 16 ninh gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Ninh gorngv mungv longx njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Matv^taai Sou da'7 zaang 15 mingh taux 16 oc, ninh hnangv nor gorngv. Yesu ganh gorngv oc, maaih jaav leiz mienh cuotv daaih. Jaav leiz mienh maaih haih samx duqv cuotv nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc. Zunh jaav leiz mienh mv daan hnangv, zunh jaav leiz nyei mienh oc, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc yaac maaih nyei. Ih zanc yaac maaih nyei oc. Ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Yiem Tidatc Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. Mv deix mienh ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic maiv muangx Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh. Mv deix mienh naaiv Yesu oc gorngv nyungc mienh naaiv benx mienh youx mienh. Mienh youx mienh oc, ninh mbuo mv puix duqv zoux haaix nyungc kuv sic. Mv baac maaih deix mienh puix fuc gorngv nyungc mienh gorngv, hnangv nor naaic mv zeiz Tin-Hungh naaic, yaac buatc ninh mbuo hnangv nor zoux sic. Yie mingh taux norm laangz maaih deix mienh gorngv, mv deix mienh naaic ninh gorngv ninh mbuo mv zeiz Singx Lingh zoux, yaac buatc mienh ndau ninh mbuo gorngv yietv jaiv lui daaih fengx oc, buatc mienh king nzengc mi'aqv. Naaic haaix dauh gengh zien hnangv nor fai? Wuov zuqc yie naaic gaax ninh mbuo oc. Ninh gorngv maaih deix mienh buatc bueix jienv wuov ga'naaiv mbai nzengc oc, bueix jienv wuov mv baac mingh taux ninh nanv jienv bueix ken jienv sin daaih. Yie naaic gaax ninh mbuo, meih gengh hiuv duqv dauh mienh gengh mbai fai ninh mbuo deix zoux hnangv? Maanc toix naaic ninh mbuo doic zungv mbai oc, ninh mbuo deix bueix jienv liuz muoqv ken jienv sin daaih, ninh gorngv naaic nduqc mbuo zueiz jienv ndiev naaic, mbuo hiuv duqv dauh mienh nyei? Mv hiuv duqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu yiem naaiv Ging-Sou naaiv nzunc nzunc ninh zorc mienh baengc longx naaic, ninh gorngv, meih gunv bingx jienv mingh aqv, mv duqv gorngv mbuox mienh oc, gunv mingh aqv. Mv duqv mbuox haaix dauh, gunv mingh aqv. Weic zuqc mienh hiuv duqv gorngv Yesu haih zorc baengc longx nor, ninh mbuo mv oix muangx Yesu zunh kuv fienx, ninh mbuo kungx oix Yesu zorc ninh mbuo baengc hnangv. Weic zuqc mbuo jangx duqv haac, maaih camv nzunc nyei Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv duqv gorngv mbuox mienh oc. Mv baac ninh mbuo hei gorngv ninh mbuo mv haih fungc zoux ninh mbuo gorngv mbuox mienh. Mienh camv gorngv oix daaih zorc baengc, liuz Yesu mv haih njaaux kuv fienx, Yesu za'naaic bingx jienv mingh mi'aqv. Zunh jaav leiz mienh oc, mbuo buatc mv daan gorngv ninh mbuo guei baamh gen, ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Zunh jaav leiz yiem Ging-Sou naaiv oc, yiem naaiv gong-zoh ziangh hoc, ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Mv daan gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv, ninh mbuo zoux nyei sic, Ging-Sou gorngv ninh mbuo naaic benx mienh youx mienh. Mbuo mv duqv puix fuc ninh mbuo haih zoux jaav nyei sic oc. Bide gorngv oc, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh fih hnangv nyei. Njaaux, ninh gorngv yiem 2 Bide Sou 2 zaang 1 mingh taux 3 ninh gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Haaix dauh mv nyiemc Yesu, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz Yesu naamh nyouz. Yesu benx daaih kuv mienh hnangv. Mv daan naaic ninh gorngv zinh ndaangc maaih nyei, ih zanc yaac maaih nyei, mv deix mienh naaiv lu bingx jienv daaih zoux. Hnangv loz-hnoi zanc mienh zuangx jienv mbiauh oc, ninh mbuo win-wangv loz-muonz zanc hmuangx nyei bingx jienv daaih zorc, bingx jienv daaih haaz, hieh ga'naaiv an jienv ninh mbuo ndeic. Mbuo buatc nyei jaav nyei jauv naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo liemh zeih zoux njaaux jaav nzengc nyungc-nyungc, mv zeiz. Camv nyei ninh mbuo gorngv daaih zuqc nyei. Mv baac yiem ndau mingh mingh daaih daaih nor maaih deix maaih deix maaih deix ninh mbuo zoux jienv pien jienv mi'aqv. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic daaih zuiz-mienh wuov. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox mienh gorngv hnyouv guangc zuiz lorqc, daaih sueih bieqc mienh zoux jienv zuiz maah, mv duqv gorngv taux, mv duqv mangc haaix jangx mbuo mv buatc ninh mbuo duqv mi'aqv, kungx gorngv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei hnamv duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv ih ndorm mbuo buatc oc, ninh gorngv hnangv mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv, hnangv die fiev fienx mbuo fu'jueiv, mbuo buatc mbuo fu'jueiv, mbuo buatc ninh zuangv mbuo domh mienh oc. Buatc fu'jueiv zuangv ninh mbuo domh mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac oix zuqc zoux sic. Mv zeiz gorngv mingh hmien fangx oc, mv baac oix zuqc zoux sic zuangv mbuo nyei tin-dorngh Diex, oix zuqc mangc, oix zuqc muangx, oix zuqc nyiemc, oix zuqc ei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo zoux sic doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh, mbuo mv ei Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo guei baamh gen, baamh mienh ziouc oix a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo caux mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh buatc ninh mbuo a'hneiv gorx mbuo nor, mbuo hiuv duqv maaih norm dorngx mv zuqc oc. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo guei baamh gen mv baac baamh mienh oix a'hneiv mbuo, wuov nzunc naaic maaih nyungc mv zuqc mbuo nyei maengc aqv. Meih mbuo hiuv duqv oc, mbuo horpc, mbuo caux baamh mienh horpc nor, mbuo hiuv duqv nor caux Tin-Hungh mv horpc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv, se gorngv mbuo caux baamh gen mienh zoux doic, mbuo benx Tin-Hungh win-wangv. Se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nor, ndongc haaix maaih nyungc nzorng nyei, weic zuqc mbuo mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic mv horpc. Zaih dangh nziouv zanc nor, ninh mbuo mv oix caux mbuo weic zuqc mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo zoux nyei sic aengv zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Gorngv mbuo zoux naaic mv yaac oix zuqc yienc. Se gorngv baamh mienh zoux orqv nyei sic oc, mv baac mbuo a'hneiv nyei, naaiv maaih nyungc mbuo caux Tin-Hungh mv horpc. Mbuo zuqc zaah mangc gaax haaix nyungc jienv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nor, mbuo zuqc ndortv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo caux baamh mienh zoux doic, mbuo zoux Tin-Hungh win-wangv, mv baac se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ndortv ziex nyungc. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo gengh ziepc zuoqv gan Tin-Hungh oc, mbuo zuqc ndortv gong. Maaih ziex norm deic-bung oc, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc zoux gong aiv jiex nyei gong. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ndortv mbuo nyei doic. Weic zuqc mbuo gengh yienc mbuo nyei maengc, mbuo gengh gan Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei doic mv oix caux mbuo weic zuqc mbuo zoux nyei sic caux ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc mi'aqv. Mbuo mv daan gorngv mbuo ndortv mbuo nyei doic, ndortv mbuo nyei gong, ndortv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo haih ndortv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo ginv duqv jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx Tin-Hungh waac. Haaix dauh benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh maiv muangx Tin-Hungh, biux mengh gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih Singx Lingh nyei mienh oc, ninh mbuo haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien. Se gorngv mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aac, tov bun yie mangc gaax dongh yie zoux nyei sic naaiv horpc Tin-Hungh nyei fai? Mangc gaax Ging-Sou maaih norm dorngx gorngv taux fai? Ging-Sou naaiv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Ninh mv yietc mou yietc setv nuqv jienv taux naaiv hnangv nor, heuc meih mv duqv zoux naaiv oc, mv baac Ging-Sou naaic maaih eix leiz gorngv taux naaic. Haaix nyungc meih qiemx zuqc nyei, meih zuqc ginv, meih zuqc zoux nyei yiem meih nyei maengc, yiem naaiv seix zaangc Ging-Sou maaih norm dorngx gorngv taux naaic. Mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo zuqc samx mangc gaax, mbuo zuqc seix mangc gaax oc. Hnangv norm zingh nyei mienh, Mbe^lo^aa Zingh nyei mienh, ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz. Ninh mbuo hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc. Baulo ceng taux norm fingx mienh, norm jiu-baang mienh. Mbuo zoux zunh doz mienh aah, mbuo mv zuqc nzauh taux mienh zaah mangc mbuo njaaux nyei jauv. Baan duqv mienh zaah dongh mbuo njaaux nyei sic. Mbuo mv dungx gorngv faix hnyouv oc. Se gorngv meih gengh zunh ei jienv Ging-Sou, ninh mbuo zaah mangc daaih buatc naaic yiem naaic Ging-Sou, mbuo mv zuqc nzauh. Weic naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc jaav nyei jauv oc, ninh mbuo mv bun mienh zaah. Nyungc baav sienx nyei jauv nor meih zaah, meih cai dongh njaaux nyei mienh nor meih jaang ndutv mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc janx-nqorngv-beu ninh mbuo sienx nyei jauv. Haaix dauh zaah ninh mbuo nyei, haaix dauh cai ninh mbuo zunh nyei mienh oc, m'dauh mienh jaang ndutv. Weic zuqc m'dauh mienh gorngv ninh mbuo gorngv waac gorngv div ninh mbuo Tin-Hungh. Jaav nyei jauv mv baac ninh mbuo cai mv duqv. Weic naaiv baeqc fingx mv haih duqv hoqc, kungx nduqc dauh mienh zunh wuov dauh duqv hoqc hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ganh nyungc mv hnangv yietc nyungc fingx sienx nyei mienh. Mbuo sienx nyei mienh naaic, fingx fingx sienx nyei jauv naaic ninh mbuo zoux longx zoux longx mangc gaax hnangv naaiv haih duqv njoux fai ni, haih mingh duqv taux tin-dorngh fai ni. Mbuo naaic nduqc nyungc Tin-Hungh yiem tin-dorngh njiec daaih njoux mbuo. Mv daan hnangv oc, mbuo naaic nduqc nyungc sienx nyei mienh dongh mbuo haih zaah duqv Ging-Sou, mbuo yaac haih naaic duqv, mbuo haih samx mangc duqv, mbuo haih seix mangc duqv. Mangc gaax dauh mienh zunh naaic gengh ei Ging-Sou nyei fai, mbuo haih laanh laanh mienh haih hnangv nor. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo jorm hnyouv muangx Ging-Sou oc, mv baac ninh mbuo zaah mangc gaax Tin-Hungh nyei gong-zoh mienh gengh zunh, horpc Ging-Sou nyei fai? Mbuo horpc zuqc zuotc naaiv norm jiu-baang nyei mienh, horpc zuqc zuotc mv fingx nyei mienh. Maiv gunv haaix laanh mienh zunh, maiv gunv haaix nyungc dorh Tin-Hungh nyei waac mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux fin fai zoux saeng nyei mienh fai oc, daaih njaaux, mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo njaaux nyei waac doix-diuc Tin-Hungh nyei fai, doix-diuc Tin-Hungh nyei waac fai, biux mengh ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ei Tin-Hungh nyei fai. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Singx Lingh, mbuo oix zuqc muangx mienh zunh zien leiz. Se gorngv ninh mbuo mangc daaih ninh mbuo zunh zien nyei oc, mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Mbuo muangx Ging-Sou fai mbuo muangx baamh gen nyei jauv, mbuo haih ginv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic, Yo^han gorngv mbuox naaiv deix sienx Tin-Hungh mienh, meih mbuo mv dungx bun mienh nduov mbuo. Mbuo zuqc ginv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ginv nyei jauv biux mengh gorngv mbuo benx haaix dauh nyei naamh nyouz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ginv muangx Tin-Hungh. Mbuo benx mienv nyei naamh nyouz, mbuo ginv muangx mienv, ginv muangx zunh jaav leiz mienh. Yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyei, yiem naaiv lungh ndiev cuotv jienv mingh camv jienv mingh oc. Hnangv nor mv dungx bun mbuo haiz maaih nyungc. Mbuo zuqc samx mangc gaax, mbuo samx mangc duqv cuotv gorngv Tin-Hungh fai mv zeiz Tin-Hungh nyei. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih mv buonv Ging-Sou, yiem jienv naaiv mbuo haih zaah mangc duqv hiuv. Mbuo mienh gorngv maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc aengx hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix dauh haih fiev duqv, maiv maaih haaix dauh haih tipv duqv bieqc, maiv maaih haaix dauh haih jaa duqv haaix nyungc. Maaih ziex nyungc sienx ninh mbuo gorngv mv buonv Ging-Sou naaiv nongx nyei lorqc, mv baac yie mbuo aengx jaa deix, jaa buonv Ging-Sou daaih porv mengh, mbuo hiuv duqv naaic mv zien mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor jaa, ninh mbuo hnangv nor tipv oc. Ninh mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv, ov, deix mienh naaic hnangv nor mi'aqv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih ziex guanh mienh oc, ngaengv mbuo nyei gaengh ziex nyungc ninh mbuo sienx nyei jauv mv zeiz Ging-Sou, weic zuqc ninh mbuo ganh maaih buonv sou ninh mbuo tipv daaih Ging-Sou naaic mv gaux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv haih jaa, mv baac ninh mbuo jaa jienv. Mbuo haih samx duqv cuotv nyei oc, samx mangc duqv cuotv nyei. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh haih mangc duqv buatc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv, meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yaac mv daan naaiv hnangv, ndaangc meih mingh tin-dorngh, meih laengz jienv gorngv meih bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo hnyouv. Mv dauh Singx Lingh oix porv mengh dongh meih njaaux nyei waac. Mv dauh Singx Lingh oix yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo, benx yie mbuo ga'hlen mienh. Porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo, yie mbuo haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac zien. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo mv hoqc taux Ziouv nyei waac, haaix nyungc jaav nyei jauv daaih taux yie mbuo mv hiuv. Yie mbuo hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih. Haiz dien haaix nyungc laaic duqv naaiv zien, laaic duqv mv zien. Mv baac se gorngv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo wuonv yiem Ziouv, yie mbuo wuonv yiem Ziouv nyei waac, maiv maaih haaix nyungc haih buonc duqv yie mbuo dongz, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien cuotv daaih doix-diuc ei Ziouv nyei waac, haaix nyungc mv zien wuov deix doix-dekc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo haih samx duqv cuotv nyei, Zaangc Diex, mv baac jienv jiex bun yie mbuo haih maaih hnyouv haih hoqc Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv haaix dauh gorngv, Ziouv nyei waac gorngv haaix dauh hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx wuov dauh nqoi daaih. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh zuqc ziex nyungc ndoh jienv, ziex nyungc wuonx jienv weic zuqc yie mbuo mv hoqc taux Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev jiex nzengc, mv baac yietc diemv Ziouv nyei waac yaac mv jiex mingh. Zaangc Diex, biux mengh gorngv yiem naaiv seix zaangc jienv jiex yie mbuo nyei maengc se hoqc taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc hnangv nor haih ziangh yiem nqa'haav hingv yie mbuo tin-dorngh. Yie mbuo hoqc duqv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, mv daan gorngv hoqc hnangv, mv baac hoqc liuz ei jienv zoux, Zaangc Diex. Hnangv Yaagorpc gorngv nor, kungx hoqc liuz hnangv, kungx haiz liuz hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux yaac sienx maiv lamh longc. So wuov nzunc hnoi, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih samx duqv cuotv, bun yie mbuo haih mangc duqv, haih hiuv duqv liuz, hiuv duqv zien liuz, haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc, Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv, bun yie mbuo haih maaih daamv, haih souv wuonv, buatc haaix nyungc jaav nyei daaih, bun yie mbuo haih hiuv duqv dingc, haih dangv jienv gorngv naaic benx jaav nyei sic. Mv bun bieqc taux yie mbuo nyei maengc, mv bun bieqc taux yie mbuo nyei jiu-baang nyei maengc, mv bun bieqc taux yie mbuo hmuangv doic nyei maengc, weic zuqc naaic benx jaav nyei sic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haiz Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.